Pamiarsa, usulan Presiden RI Prabowo Subianto pamaiketan ring pemilihan kepala daerah mangda kapilih olih DPRD molihang makatah penampen. Usulan inucap kajantenang prasida ngawi jagat taler krama Bali kaon. Bilih-bilih yening calon sane kajudi dados pamucuk jagat Bali nenten uning ring dresta miwah budaya Bali. Presiden RI Prabowo Subianto ngamedalang bebaosan yening kepala daerah kapilih olih DPRD molihang makatah penampen saking akademisi miwah angganing DPRD Bali. Akademisi Hukum Universitas Mahasaraswati, Profesor Lanang Perbawa nguningayang, parindikan inucap baya pisan majeng krama Bali, bilih-bilih sane kajudi dados pamucuk nenten uning ring dresta miwah budaya Bali. Sistem pemilihan langsung kajantenang luwih becik, santukan calon pemimpin kapilih langsung olih krama Bali. Yang sangat singkat, sekarang saja dengan pemilihan langsung, intervensi pimpinan pusat dalam realiti politik sangat tinggi, apalagi lewat DPRD. Mereka tidak usah cek tentang elektabilitas, kemudian popularitas nggak perlu dicek. Cukup calon yang dekat dengan kekuasaan langsung disampaikan ke daerah, mengawasi DPRD setengah saja plus lebih, sudah cukup untuk menjadikan calon. Maka untuk kepentingan Bali sangat berbahaya, karena sangat memungkinkan orang yang tidak disukai oleh rakyat Bali, orang yang tidak paham Bali, dan bisa jadi bukan orang Bali yang terpilih karena dekat dengan presiden, dekat dengan kekuasaan di pusat, digelontorkan ke daerah, langsung dipilih. Ini sangat berbahaya. Akademisi Universitas Ngurah Rai, Doktor Gede Wirata, taler nampenin parindikan inucap. Dane nguningayang kebijakan inucap sampunang kantos ngametuang pikobet. Napi malih pamimpin sane kausulang nenten uning ring kahanan jagat Bali. Mawinan kabuatang pisan pikayunan becik mangda Bali nenten kapucukin oleh pemimpin sane kirang umandel. Iya, karena kita sadari bersama bahwasanya Bali ini kan multi, ya. Artinya apa? Bahwa Bali itu selalu menerima dan mau menerima siapa pun yang datang ke Bali. Nah, tentu permasalahannya sekarang adalah ketika kita berbicara dari sisi pemerintahan, ini kita harus waspadai. Jangan sampai nanti orang yang menjadi pemimpin di Bali itu tidak memahami kondisi Bali secara real. Ini yang kita waspadai, ini yang saya secara pribadi yang saya takuti, sehingga perlu ada kehati-hatian. Janganlah kita, apa namanya, seperti apa kakek nenek kita bilang dulu, kita jangan koh ngomong, jangan takut dan lain sebagainya. Mari kita hilangkan itu semua. Jadi mari kita selalu waspada dan waspada sehingga Bali ini jangan sampai nanti jatuh kepada tangan orang yang kurang bertanggung DPRD Bali Made Suparta nguningayang Bali rumasuk pulo antuk makatah budaya miwah krama sane umandel. Yening para pemimpin Bali nenten kapilih langsung olih krama, punika ngawinang rasa percaya krama Bali majeng pemimpin ipun pacang ical. Jadi untuk pemilihan langsung itu masyarakat Bali udah tidak usah diragukan lagi. Pasti dia dengan kejujurannya, dengan kebaikannya, dengan kualitas, apa namanya, agama dan budayanya, adat istiadatnya sudah melahirkan pemimpin yang legitimate, yang memang kalau pemilihan secara tidak langsung tidak melibatkan masyarakat secara keseluruhan, hanya wakilnya yang dilibatkan. Ini benar sekali seperti pertanyaan tadi bahwa akan melahirkan nanti hal-hal yang kurang kepercayaan masyarakat pada pemimpinnya. Dan kemudian secara tidak langsung itu wakil rakyat ini sama dengan tersandra. Desak Aryani, Bali TV.